Berjumpa kembali di channel EMPRIT. Kali ini EMPRIT akan melihat proses naiknya Excavator atau sering disebut Bego. Naiknya Bego ke atas Tongkang. Bagaimana prosesnya? Tonton terus videonya sampai selesai. Jangan lupa subscribe, like, komen, share, dan juga bunyikan loncengnya supaya kalian
itulah tadi proses naiknya ekskavator atau Bego. Terima kasih telah menyaksikan channel Jahe EMPRIT. Tunggu video menarik lainnya. Assalamualaikum.